نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Chers frères et chères sœurs en islam, se doua ki trouv dan Sahih Muslim, ki li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lir sa doua la, e osi bien, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou, so ummat, bann ki ena iman, pou ki nou aprann e nou lir sa doua la. Ki sa doua la sa? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Li dir, O Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont enn konesans ki pa profitab. Kont enn konesans ki pa profitab. Chers frères et sœurs en islam, lamizik dan limem, bizin aprann sa. Se enn konesans sa. Me eski se enn konesans ki pou profit mwa dan mo dunia, dan mo kabar, dan mo axirat? Larepons se non. Parski kifer? Li haram. Nou pe demann Allah pou ki li protez nou kont tou bann konesans ki pa profitab. Deziem, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, ومن قلب لا يخشع. O Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont kwa? Kont enn leker ki pa inb. Enn leker ki inb, so lekontrer, se kwa? Se enn leker ki ranpli avek larogans, takabour. Dan sa doua la, mo pe dir, O Allah, protez mwa kont enn leker ki arogan, ki ena larogans ladan, e donn mwa enn leker ki inb. Trwaziem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ومن نفس لا تشبع. E O Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont enn nafs, kont enn am. Ki kalite am ki pa satisfe? Ena defwa, nou trouve ena dimoun, li finn plonz so prop frer so dibien. So prop frer, mem mama, mem papa, li plonz so dibien. Li al enn tigit devan, li plonz so prop ser so dibien. Li al enn tigit devan, li ena lintansion pou al plonz so kouzin tou la. Kifer? So nafs pa ase. Li anvi ankor. Li aswafe de seki apel sa dunia la e tou seki li kontenir. Se kont sa ki nou pe demann Allah proteksion. Sa se enn lexanp. Koumsa, ena plizier lexanp ankor. Katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ومن دعوة لا يستجاب لها", e kont enn dwa ki pa et aksepte opre de twa, o Allah. Ena defwa, avan nou kontign nou khutba, ser frer e ser, nou poz enn sinp kestion. Eski mo konn sa dwa la? Si mo konn sa dwa la, enn pese de mo pran? Si mo konn sa dwa la, eski par lord Allah, sa pa pou protez mwa kont boukou dega? Ena defwa, mo pe lev lame, mo pe fer dwa avek Allah, me selman dwa la pa pe aksepte. Atansion, mo pa fer sa dwa la. Sa bann demann ki mo pe fer la, mo trouve li pa pe aksepte. Me eski mo finn fer sa dwa la avek Allah par dir li, "ومن دعوة لا يستجاب لها", e o Allah, mo pe sers proteksion avek twa kont enn dwa ki pa et aksepte? Ser frer an Islam, dan sa kelke moman la, apre nou lintrodiksion, seki ena defwa, ena dimoun, li lev so lame avek Allah. Li kapav pe fer dwa avek Allah dan dernie tier lanwit. Kouma nou konn tre bien, sa moman la, li Allah li vinn dan premie siel. Kan nou demann Allah, Allah aksepte. Ena defwa, nou trouv ena dimoun, li pe fer dan sajda, li pe demann Allah kantite, enn moman kot dwa aksepte. Ena defwa, ena dimoun, nou trouve, ant azan e iqama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki bann dwa et egzose. Mem sa, sa dimoun la pe fer zefor. Li pe demann Allah avek sinserite. Li pe plore avek Allah. So dwa pa aksepte. Enn problem la. Dan Koran, Allah tabaraka wa ta'ala li dir mwa, "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." Demann mwa, o Allah, mo reponn twa. Eski ena ki dout dan parol de nou Rab? Non. Parol ki pli vre, se parol Allah. Me kouma se fe-t-il, mo enn dimoun, mo pe lev lame avek kisannla? Zis avek Allah. Pa pe al demann kabar la, pa pe al demann dimoun mor, pa pe pas par intermedier, non. Mo rekonet mo ena enn Kreater, li tousel merit tou adorasion, e mo pa partaz so divinite. Mo fer sajda, mo fer roukou, mo fer tasbih, mo fer zis li tousel so bann lwanz, e kan mo lev lame avek li, mo dwa pa aksepte. Enn problem grav la. Kifer mo dwa pa et egzose opre de Allah? Kifer Allah pa aksepte mo dwa? Se sa nou khutba azordi. Vwasi, ser frer e ser, bann rezon pou lekel ki nou pa gagn seki nou demande avek nou Rab. Premie ladan, seki ofet, Allah li konn saki meyer pou mwa. Ena defwa, enn tifi, bannla finn dir li marye avek sa garson la. Enn extremem bon garson, marye beti, to pou viv erez. Kouma li marye, apre enn mwa, lakaz kase. Nou kone kisannla ki dir li marye avek sa garson la? So prop mama, papa. Ena defwa, enn garson, so prop mama, papa dir li, "O mo garson, mo oule sa tifi la rant dan nou fami." Enn extra bon tifi. Kan li mars lor sime, masha Allah, to get so regar res bese touletan, get kouma li abiye. Kouma marye, lakaz kase, dan bann zanmi. Ki nou pe rod montre, mo mama, papa, li kontan mwa boukou. Li kone ki meyer pou mwa, me li pa kapav konn sa plis ki Allah. O Allah, twa ki fer mwa. Se ver twa mo pou retourne. Ki kiksoz ki meyer pou mwa dan dunya, o Allah, se twa tousel konn sa plis. Mo mama, papa, li kapav konn enn de oubien kelke. Me li Allah, li konn tou saki bon pou mwa e tou seki pa bon pou mwa. Hadith dan Tirmizi, enn hadith ki otantik, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ما على الأرض مسلم يدعو الله بدعوة إلا أعطاه الله إياها." Li dir, Pena okenn mizilman lor later ki fer enn dwa avek Allah. Linn dir, selwi ki fer enn dwa avek kisannla? Avek Allah. Non pli selwi ki fer enn dwa avek kabar oubien avek dimoun mor, avek darga. Isi, li dir nou selwi ki fer enn dwa avek Allah. Se sa mem at-tawhid. Li dir nou, eksepte ki Allah donn li sa kiksoz la. Kan enn mizilman li fer enn demann avek Allah, Rabbul Alamin, li donn li sa kiksoz seki li bizin la. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Aw sarafa anhu min as-su mithlaha." Oubien ki Allah elwagn de li enn maler sanblab a seki li pe demande la. Ena defwa, ser frer e ser, mo pe demann Allah enn kiksoz, mwa mo panse li bon pou mwa sa. Mo panse kan mo finn gagn sa, sa pou ed mwa, pou fasilit mwa dan mo dounia. Mwa mo pans sa. Me selwi ki finn kre mwa, li kone sa pa bon pou mwa, li pa donn mwa li. Li pa donn mwa li, ki fer? Atansion, li donn mwa sa, mo koumans fer dega. Atansion, li donn mwa sa, sa koumans trenn mwa ver seki haram. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin." Li dir osi lontan ki li pa fer dwa pou ki li komet kit pese. Enn dimoun, enn ki ena iman, li kapav pe zwe lekours, enn gran pese sa. Enn momin, kan li fer enn gran pese, li pa vinn kafir sa. Li pa vinn enn kafir, non. Li fer enn gran pese, li kapav pe zwe lekours. Li zwe seval nimero 3. Li dir, "O Allah, fer sa sorti, O Allah." Sa kalite dwa la, zame Allah pou aksepte sa, parski li pe fer dwa pou enn pese. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Aw qati'ati rahimin," oubien pou ki enn relasion familial kase. Mo enn garson, mo finn kontan enn tifi. Mo kontan enn tifi, alhamdulillah, li bon. Ena pe gard de ti garson azordi. Mo kontan enn tifi, mo avoy demann kot li. Enn kou pa'nn aksepte, de kou, trwa kou pa'nn aksepte, tifi la, ba, inn gagn lot garson, inn fer nika. Mo pa'nn kapav toler sa. Mo ti dir, "So lakaz kase, wala, kas so lakaz." Sa sitiasion la, dan sa ka la, Allah tabaraka wa ta'ala, li pa aksepte invokasion enn insan. Sa premie. Kanta deziem rezon pou lakel Allah tabaraka wa ta'ala, li pa aksepte dwa enn serviter, seki kan enn insan, li oubliy Allah kan li dormi. Kan enn serviter, kan li dan bann moman bienezans, li bliye Allah. Dan sa ka la, li Allah, li pa aksepte dwa enn serviter kan li vinn dan difikilte. Enn lot hadith ki otantik, ki trouv dan Tirmizi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda ash-shada'id wal karb." Li dir, kanta enn selwi ki kontan, ki ti oule ki Allah reponn li pandan so bann moman dir e tris, bann moman ki ofet nou pe ramas bann difikilte, dan bann moman kot nou sagrin, dan bann moman kot nou tris. Dan sa moman la, si nou oule Allah reponn nou, ki nou bizin fer, ya Rasoul-Allah? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Falyukthir ad-du'a fi ar-rakha," ki li fer boukou dwa. Ki li fer boukou dwa pandan so ezans. Ki li fer boukou dwa pandan ki li pe viv dan lebien. Poz mwa kestion, ser frer e ser an Islam, kan mo enn dimoun ki an bonn sante, mo lame li pe bon, bon, alhamdulillah. Pena okenn kasir, fisir, blesir dan mo lekor, lizie, zorey, tou bann manm dan mo lekor bon. Mo pe kapav manze, bwar bien. Eski mo mazinn Allah? Poz mwa kestion. Si dan sa moman la, mo pa mazinn Allah, eski dime si sa serviter la finn trap li, li demann Allah, Allah pa pou reponn li? Zame. Poz nou ankor enn kestion. Kan mo pe resi manz mo butter chicken, Mo pe resi manz mo briani, mo diri frir inn frir. Mo lakaz inn vinn kouma enn restoran ena mini dizour. Zordi briani dime inn frir, diri frir, li ale mem koumsa, alhamdulillah, enn faver Allah. Mo pe manze, bwar bien, mo pe vinn gro gra. Eski mo pe remersie Allah dan sa moman la? Eski mo pe fer dwa Allah, alhamdulillah, mo pe kontign invok, fer bann siplikasion avek Allah dan sa moman la? Nou insan, ser frer, ser an Islam, dan bann moman dibien, bann moman bienezans, nou ena tandans bliye Lekreater, selwi ki pe donn nou tou sa bann faver la. Alor, si sa mem dimoun, dime, li pe manz bomli, rougay sevret, pwason sale, kan li demann Allah, pa atann Allah pou ki vinn pou li. Wi, si enn dimoun, kan li ti pe manz poul, laviann, krevet, pwason an kantite, dan sa moman la, li pe remersie Allah, li pe kontign fer bann demann, li pe sipliy Allah boukou, sa dimoun la, demin, ser frer an Islam, si ena zis dipin, pena kari kot li, li fer dwa avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou vinn an ed pou lapersonn. Sa se deziem fason. Kanta trwaziem rezon pou lakel Allah tabaraka wa ta'ala li pa aksepte dwa enn serviter, se ki sa serviter la, li prese pou ki li trouv rezilta. Li prese pou ki li trouv rezilta. Li fer dwa zordi Zohar, li anvi Asar, li gagn repons. Li fer dwa zordi Zohar, li anvi kan li retourne, li gagn kol telefonn, ki seki li pe rode la finn aksepte. Dan sa ka la, Allah tabaraka wa ta'ala, li pa aksepte dwa enn serviter. Parski, ser frer e ser ser an Islam, eski Allah dwa mwa? Pa dwa mwa nanye li. Allah, li pa dwa mwa nanye li. Kan li, li oule, li reponn mo apel. E kan sa, seki mo'nn demande la, li meyer pou mwa, lerla ki li pou donn mwa li. Kifer mo bizin prese? Kan mo kone mo ena enn Rab ki dir mwa demann li, li pou donn mwa. Kan mo kone mo ena enn Rab ki finn montre mwa lapasians. Kan mo kone ena enn Rab ki li kontan mwa plis ki zot tou, e li tousel ki konn seki meyer pou mwa e seki pa bon pou mwa. E kan mo kone mo ena enn Rab ki pou donn mwa sa kiksoz la dan enn meyer moman, kot li apropriye pou mwa, kifer bizin galoupe? Kifer nou bizin galoupe? Li pou al kogne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "يستجاب لأحدكم ما لم يعجل." Hadith dan Sahih Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, Allah li reponn a dwa, nou bann siplikasion. Allah li reponn. Ki li dir de sakenn parmi zot, nou tou kan fer dwa avek Allah, ser frer, ser an Islam, sa Rab la, li aksepte, li reponn sa dwa la. Me li dir, osi lontan ki li pa prese. Si mo enn dimoun ki mo pe fer dwa avek Allah, mo dir, "O Allah, donn mwa li kan twa to trouv sa meyer pou mwa." Mo fer dwa, mo kontign fer dwa, Allah pou reponn mwa. Me si mo enn dimoun mo fer dwa, mo prese, pou gagn rezilta, kone Allah, li pa pou aksepte demann sa serviter la, bazan lor parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit li dir, "فيقول قد دعوت ربي فلم يستجب لي." An dizan, mo finn fer dwa avek mo Rab, me li pa finn reponn mwa. Se sa ki apel prese. E mo pe fer enn dwa, me selman Allah pa pe aksepte mo dwa. Li koumans dekouraze. Li koumans perdi lespwar lor kisannla? Lor Rabbul Alamin. Lemoman ki enn serviter, li koumans fer dwa avek Allah, me li pe prese pou gagn rezilta. Li koumans perdi lespwar ki Allah pa pou reponn mwa sa. Dan sa moman la, ser frer e ser, Allahu tabaraka wa ta'ala, li pa pou reponn dwa enn serviter. Me si sa serviter la, li fer dwa sinserman avek Allah, li plas tou so konfians lor Allah sel, li fer dwa, li kit dan lame Allah, par lapermision Allah, sa Rab la, li pou reponn so bann siplikasion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأما بعد. Frer e ser an Islam, nou khoutba, nou size pou azordi, kelke bann rezon pou lekel nou bann invokasion pa et exose. Dan nou premie khoutba, nou finn tous trwa rezon. Pou nou deziem khoutba, nou amenn katriem pwin. Katriem rezon pou lakel dwa pa et aksepte opre d'Allah, se enn dimoun ki konsom haram. Enn personn ki li dan haram. Hadith dan Sahih Muslim, raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir nou answit, thumma, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer mansion d'enn personn ki finn fer enn long vwayaz. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone dan enn evennman ki ti pran plas. Ki ti arive dan sa evennman la, se ki ofet, ti ena enn personn, li ti fer enn long vwayaz. Li finn parkourir plizier bann kilomet. Se pa sort Lenor al lesid Moris sa, hein, pa sa sa. Se bann long vwayaz ki finn pran plizier moman. Ki li dir nou, sa personn ki finn fer vwayaz la, dan ki leta li ete, li dir nou so seve ti an dezord. So seve, seki nou dir, inn sifone lor so latet. Telman li vwayaz boukou e li finn fatige. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e li plin avek lapousier. Ki ti ena lor sa dimoun la, li ti ena lapousier boukou lor li. Vedir li pa'nn al dan vann, li pa'nn al dan kamion kot li ti proteze kat kote, non. Li ti an plin er. Li ti an plin er, se pou sa so seve inn sifone lor so latet. E li finn vinn, so lekor inn vinn lapousier net. Dan sa moman la, sa personn la ki fer, li lev so de lame ver lesiel. Li lev so de lame ver lesiel e li dir, "O mo Rab, o mo Rab." Nou aret la pou enn ti moman. Sa dimoun la, eski li pe demann enn lot apar Allah? Li pe demann kisannla? So Rab. Li pe demann Allah tabaraka wa ta'ala. Li pe demann Rabbul Alamin ki lor so tronn lor setiem siel. Li kone ena enn Rab. E li kone zis sa Rab la, zis sa Rab la kapav tir li dan sa difikilte la. Samem li pa finn lev enn, me li lev so de lame ver lesiel. Li sipliy, li mandie avek Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa insan la, sours de so manze, li ti haram. Li ti kontan get boukou, me li pa get kalite. Li ti enn dimoun, li ti kapav pe travay dan enn plas, enn exanp kouma enn klerk, li kapav pe gagn 8000, 10 000 roupi par mwa, travay la halal, plas la osi halal, mahol la osi halal, li ti pe travay, alhamdulillah. Li gagn propozision dan labank, oubien li gagn propozision dan kazino. Li al travay laba. Laba, baz mem li 20 000 roupi, so bann allowance apre, transpor apre, lot apre, ki ena ankor vinn apre. Baz mem 20 000 roupi. Li al travay laba. Pandan ki li pe travay, sours la mem haram, kazino la mem haram. Li al dan labank, sours la mem haram. Ziska mem enn sekirite, nou pa gagn drwa fer dan labank. Li haram. Enn klerk, enn kontab, enn sekirite, li haram. Sours la mem haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone sours de so bwar haram. Sa kas ki li pe gagne dan sa travay haram la, li pe aste manze avek sa. Li pe aste bwar avek sa. Vedir, an dot mo, so travay deza haram. Deziem, li pe aste so bann rasion, so nouritir li pe manze, li vinn haram. Trwaziem, so bann bwar. Pa pe dir labwason alkolik la, kan pe dir so bann labwason, bann bwar la halal li. Kapav CCRS, li pe bwar Orangina, Lucozade, li pe bwar tou, alhamdulillah. Me selman finn aste sa avek kwa? Avek kas haram. Manze bwar la, li vinn haram. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sours de so labiyman, li haram. So labiyman osi haram. Trwa kiksoz li dir. Sours de so manze, li haram. sours de so bwar, li haram, e sours de so labiyman, li haram. Ser frer an Islam, lakestion ki se poz, eski mo gagn drwa met enn triko lor mwa, enn triko ki pa kole, pa fer form mo lekor? Gagn drwa mete? Gagn drwa mete. Me sa triko la, mo gagn Ronaldo deryer sa. Gagn drwa mete? Pa gagn drwa mete. Ena nom enn kafir lor la. Oubien mo pran enn triko ki ena foto enn dimoun, oubien enn kreatir ki ena lavi, mo pe met sa lor mwa. Pa gagn drwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, li finn nouri avek haram. Kan li pe manz trwa ler manze, haram. So dite, so zi, so delo, haram. Li pe pey so kouran, so telefonn, avek ki kas? Avek kas haram. Tou kiksoz haram avek li. Lerla ki Leprofet dir, kouma eski so dwa pou et aksepte? Eski li, Allah, pou aksepte dwa sa kalite dimoun la? Seki avek nou, ser frer e ser an Islam, li kapav demin mo enn dimoun ki pe ador Allah tousel, mo pa pe fer shirk avek Allah, mo pe demann dwa tousel avek Allah tousel, me selman, si mo enn dimoun, sours de mo nouritir li haram, si mo enn dimoun, sours de mo bann labwason li haram, bann labwason ki halal, nou pe dir la, e si mo enn dimoun, sours mo labiyman li haram, an dot mo, si mo enn dimoun, mo pe travay dan enn plas haram, ek sa kas la, mo pe aste manze, bwar, mo pe met dan mo lakaz, mo pe donn mo madam, mo zanfan. Dan sa ka la, ser frer e ser, kone li Allah, li pa pou aksepte dwa sa serviter la. Mem mo kapav pe demann Allah sel, mo pa pe pas par bann intermedier. Poz nou kestion, sa travay ki mo pe travay la, eski li halal? Sa dile ki mo pe aste, mo pe donn mo zanfan, mo bout baba sak mwa la. Ki nou pa finn fer pou ki nou gagn enn zanfan, pardonn Allah? Kan te dwa nou pa'nn demande. Kan te prepare nou pa'nn prepare. Kan nou tann dir nou pe vinn mama, nou pe vinn papa. Be sa dile ki pe rant dan zanfan la so labous, sa bouse manze, so farlez ki li pe manze la, eski avek kas halal? Ki pou ki li fer nou vinn bann dimoun ki res lwin avek bann haram. Nou fer dwa avek Allah tabaraka wa taala, ki li fer nou vinn bann dimoun, kan nou demann li, li aksepte nou dwa. Nou fer dwa avek Allah tabaraka wa taala, ki, apre lemwa de Ramadan, li fer nou vinn parmi bann dimoun ki finn gagn so pardon, e nou fer dwa avek Allah tabaraka wa taala, ki lezour di Qiyama, li fer nou vinn enn de bann zeritie de Jannah al-Firdaus, e li protez nou, nou lafami e bann ki ena iman, kont pli move destinasion pou enn insan, seki nou apel lanfer. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Debout pou namaz.